The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tho ni 25 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. A ra laimi November thla in Hakha khuachung ah city bus aa chok ṭhan cang lai. Cyclone Hamun ruangah Chin ramkulh tel in ramṭhen le ramkulh tampi ah tilian le minchimhnak a chuak kho. Bangladesh ram tlanglawng i pahnak ah minung 17 an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh khuapi Hakha khuachung ah a ra laimi November ni khat cawn ni thum ni in city bus cu a chuak ṭhan cang lai tiah theih a si. City bus aa chawh ti lonak hi thlariat hrawng a si cang. Tualchung mi hna nih city bus chuah ṭhan dingin an kan nawlnak tete a um pah. Meeting kan tuah i a ra laimi thonghnih 23 November ni khat thawk in Hakha khuachung ah i chok ṭhan dingin biachahnak kan ngei tiah HBA ṭuanvo ngeitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. City Bus hi 2015 Hakha mincimh lio in hartongmi bawmhchanhnak caah bawmhnak pekmi a si i cu hnuah Hakha khuachung ah kan chawhter. 2016 thawk in 2023 tiang Hakha khuachung aa chawhnak ah a miak zeihmanh kan hmu lo, a sunghlei lawngte a si tiah a chim chap. Hakha khuachung a rak i chawhka ahcun minung pakhat cit man chiat sanga kan rak lak hna i diesel man a kai tuk ve caah thongkhat in thongkhat sanga tiang kan kai. Man fawite le a miak hmu loin a sung in rian kan ṭuanmi hi mizapi caah ṭhahnem santlai ngaingai a si. HBA zung in Hakha Thar tiang taxi le tungbing hlan ah hlan man a tam ngai nain kannih cu minung pakhat ah chiat thongkhat le zanga lawng kan lak lai tiah HBA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Bus chuah caan hi zing suimilam 8 in 9 kar HBA le Hakha Thar lamruk tonnak pawng tiang a kal lai. Zanlei suimilam 3 le suimilam 4 HBA le Hakha Thar lamruk tonnak pawng tiang a chuak ṭhan lai tiah theih a si. City bus cit a duhmi nih hngahnak hmun cu Caw, Raldun Bazar, Dawrthar, Zungkip fonh zung hmai, Hluttaw zung pawng, golf tuknak lamṭhen, Khuathar Carson biakinn pawng le Hakha le Thantlang lampial in hngah khawh a si. Chinland Defense Force Thantlang hrihhawhnak in a voikhatnak CDF Thantlang Conference cu tlamtling tein an tuah khawh tiah theih a si. Thonghnih 23 October ni 18 in ni 20 ni thum chung Thantlang peng ramri hmun khat ah CDF Thantlang nih a voikhatnak conference an tuah i Battalion aiawh palai, area aiawh palai, khua aiawh palai, a hlei in sawmmi le mileng, zapi 190 renglo an i tel kho tiah theih a si. A voikhatnak CDF Thantlang Conference ah cun CDF Thantlang kum hnih le cheu, cheu tluk a rianṭuanmi zohṭhannak, hmailei karhlannak kong ceihmainak le rianṭuantu tharthimnak an tuah i SAC uknak hrawh ding, Chin miphun mahte khuakhan lairelnak hmuh ṭhannak ding le federal democracy ramkomh ser ṭhan ding kong fehternak zong an tuah. Cu pinah dohthlennak ah mizapi pakhatnak an chiah zungzal ding le mizapi humhimnak papek in ṭuan ding tiah biakhiahnak an tuah. CDF Thantlang cu aa tinhmi zul in ṭhawng chin in hmailei ah ralhrang nor ding in aa timlammi a si caah ramchung ramleng nih chawva le thinlung in ṭhawng chinchin in rak kan dirkamh u tiah CDF Thantlang nih mizapi sinah nawlnak an tuah. CDF Thantlang cu thonghnih 21 February ni khat in SAC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah duhlonak a phunphun a langhtertu rammi cungah tharum in lehrulh ruangah mizapi kilveng dingin a dirmi phu, ramchung ramleng mizapi dirkamhnak in dohthlennak a tuahmi phu a si i CNF, CJDC le phu dangdang he naihniam tein rian a ṭuanṭimi bu a si tiah CDF Thantlang nih an thanh. Chin ramkulh Thantlang khua ah sac ralkap nih thonghnih 21 lio ah phung buar in an tuahsernak ruangah sac hruaitu pahra hna cu chekhlatnak tuah ṭhan dingin le Philippines ram biaceih zungah taza cuai dingin Chinmi panga le Philippines sihni pahnih nih October ni 25 ah nawlnak ca an ṭial tiah theih a si. Thantlang khuachung ah sualnak ngei lo tualchung mi tuksapur in thah nawn, zohchia ngai in an ruak tuahto le biakinn tel in inn khangh in phung an buar ruangah Chinmi panga le Philippines sihni pahnih nih General Min Aung Hlaing tel in sac hruaitu pahra cu tazacuai dingin Philippines ram Manila khuapi biaceih zungah tazacuainak ca an ṭialmi cu an kuat hna tiah theih a si. Chinmi panga le Philippines sihni pahnih nih sac hruaitu pahra hna cu Philippines ram nih 2009 kum ah vawlei pumpi huap hngalh in an sermi minung hawi cung zawnruahnak timi phung in tazacuainak ca cu an ṭial. Cu bantuk phung a buarmi cu Philippines rammi an si ah ramdangmi an si ah Philippines cozah nih dantat ding in ṭuanvo an lak colh tiah Philippines ram cozah nih an langhter. Sac hruaitu pahra tazacuai dingin Manila biaceihzung ah ca a ṭialtu Chinmi panga lakah 2021 September ni 18 lioah sac ralkap nih an rak khanghmi inn a kaangmi va phalh dingah a kal i lampi ah an rak thahmi Pastor Cung Bia khuami a chungkhat le 2021 September 21 ni ah sac ralkap nih Thantlang ah an rak thahmi Khrihfa upa Pu Ral Tu fanu hna an i tel tiah Zalen nih a ṭial. Thantlang khua cu 2021 September thla thawk in khuachung kahdohnak ruangah rak chuahtakmi khua a si i minung thonghra leng nih an rak chuahtak. Sac ralkap nih Thantlang khuachung biakinn tel in inn 2000 leng an khangh cang. Chin ramkulh Mindat khuachung ah nizan October ni 24 zan ah tualchung hriamtlai phu le sac ralkap kar kahdohnak a chuak tiah tualchung thawnglatu hna nih an chim. 2023 October ni 24 zan suimilam 11 hrawng ah Mindat khuachung M1 innpi ah umhmun khuar in a ummi sac ralkap le Bu Nge E phu minute 15 chung an i kap tiah an chim. Bu Nge E phu cu CDF Mindat tangah a ummi phu khat an si tiah tualchung mi hna nih an chim. Bu Nge E lei hliam um lo tein hnu an tolh kho. Sac ralkap lei in thi le hliam kongah fehternak a um rih lo i an hlat cuahmah lio a si. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap nih hriamngan sung an hman tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. Kahdohnak a chuahnak hmun le a pawngkam hrawngah chekhlatnak le biahalnak tete a um khomi a si caah mipi lei zong i ralring dingin tualchung hriamtlai phu nih ralrin an pek hna. Pau a neih cang caah mipi lei zong nih vanlawng le hriamngan lak in kan him khawh nakhnga kan inn pawngkam ah i dornak lungkhur i ngeih cio hna sih tiah CDF Mindat nih October ni 15 ah mipi sinah ralrin peknak an rak tuah bal cang. Chin ramkulh chungah lut dingin a kai cuahmahmi sac ralkap motor cu Magway ramṭhen paoh le Ceuṭhu kar ah an dir i Ceuṭhu khua le a pawngkam hrawng ah sac ralkap 85 cu rallam an sial tiah theih a si. A luancia zarh chungah kum 40 tluk a simi Pansan khuami pakhat zong an rak thah. Ṭe khua phungki sianginn ah U Zin U Zin ṭapa motor zong an rak khanghpiak cang tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Chinram lei hoih in a rak kaimi sac ralkap zakhat hrawng cu October ni 23 ah Mi E khua an phan cang tiah tualchung mi pakhat nih an chim. Pakhuku in an hmanmi motor cheukhat zong an kirter rih hna lo tiah Zalen nih a ṭial. Chittagong thlanglei in Bangladesh rili ah a kalmi Cyclone Hamun cu nichuah chaklei ah aa ṭhial cang caah Myanmar ram hmun tampi ah ruahlopi in ti a ngan kho i minchimnak zong a chuak kho tiah Myanmar ram khua caan tuaktannak zung nih nihin October ni 25 zan zinglei ah an thanh. Cyclone thlichia Hamun ruangah nihin October ni 25 in thaizing 26 tiang Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Kachin ramkulh, Sian ramkulh nichuah, chaklei le thlanglei, Chin ramkulh, Yakhan ramkulh le Naypyidaw ah ruah a sur kho i Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Kachin ramkulh, Chin ramkulh le Yakhan ramkulh ah fakpi in ruah a sur kho tiah an langhter. Cyclone thlichia ruangah thlihrannak fakpi in ruahsurnak a chuak kho i tilian le mincimhnak zong a chuak kho. Mincimhnak a chuak khomi a si caah tlangpar a ummi hna i ralring dingin le Yakhan ramkulh rilikam ummi tivate kam ummi le tiva ngan deuh kam i a ummi zong khua caan tuaktantu nih ralrin an pek hna pinah rili ah nga tlaitu hna zong a hlankan in i ralring dingin ralrin an pek hna tiah theih a si. Cyclone thlichia cu nichuah chaklei ah aa ṭhial chin lengmang khomi a si caah India ram Mizoram ramkulh ah thlichia hme in aa thlen khawh pinah Chin ramkulh le India ramri zongah thli a hrang kho tiah khua caan tuaktantu hna nih cun an zumh. Sagaing ramṭhen Tamu peng chaklei Minta khuakam ah sac ralkap nih zan suimilam 7 in zing suimilam 6 kar leng chuah lo dingin nawl an chuah tiah theih a si. October ni 21 khan zanleng chuah dingin nawl an chuah. Zanleng chuah lo dingin nawl an chuah. Zeiruang ah dah martial law an chuah ti le zeitik tiang dah hi nawl chuahmi hi a hmunh lai ti cu tualchung mi nih an hngal lo. Minta khualuhnak ah sac ralkap sakhan a um tiah Zalen nih a ṭial. Minta khuakomh khuate hna hi lei rian a ṭuan tam deuh an umnak a si i Minta khua cu Tamu in Awngzaya lam cungah a ummi a si. Tamu khuapi in meng 13 lawng aa hlat. Minta khua um sac ralkap cu a luancia 2021 July ni 10 zan ah cun Pinta lei i an rak kal lio ah Nawngkat khua lei ah a rak a kirmi Kuki Chinmi mino paruk cu a ruang um loin an rak kah hna i pali an rak thi. Mi pakhat zong hliamhma a rak pu. KIA uktu ralbawi zik nih dohthlennak a tuahtu hriamtlai phu vialte lungthin khat he ṭangrual in sac ralkap uknak a dongh tiang doh dingin sawmnak a tuah kong cu October 22 i dohthlennak phu hna sinah a kuatmi lawmhpinak caah a telh chih. KIA ralbawi zik nih dohthlennak phu a simi CNA, AA, PDF, chaklei ABSDF NB le Kuki ralkap KNA Burma hna cu October ni 22 ah lawmhpinak ca a kuat hna. Lawmhpinak cakuat chungah KIA Brigade, Battalion, ralkap chungtel hna le KPDF hna he ṭangṭi in mah nunnak pakhat nak ah chia loin nunnak a pemi ralkap hna le ṭuanvo ngeitu commander dihlak cungah lunglawmhnak nganpi an ngeihnak le ralkap uknak a dongh tiang lungkhat thinkhat in dohṭi dingin sawmnak a tuah. Yangon ah October ni 24 ah ruah fak tuk in a sur i ti a lenh caah zan tiang tilian nih mawṭaw lam a phih dih tiah Yangon ummi hna nih Khat Media ah an chim. October ni 24 zanlei thawk in Yangon ah ruah fak tuk in a sur i Yangon khuapi peng cheukhat ah ti a lian. Ti a lenhnak hmun hna hi Tamwe, South Okkalapa le Tingkanchun peng hna an si tiah theih a si. Taxi khaltu pakhat nih cun October 24 zan suimilam 8 luan tiangah lamcung ti a dilmi a zor hlei lo. Weizeyana lam zong ti a ngan tuk. Tamwe Ocean Ba-an leikap zong a ngan ngaingai nain ti a zor deuh cang tiah a chim. Khua caan tuaktantu zung nih an thanh ning ah Bengal Rili in nitlak chaklei ah a chuakmi cyclone thlichia cu nichuah chaklei ah aa ṭhial i Myanmar ram Tantwe khua nitlak in nitlak chaklei tilam meng 255 hrawng Sittwe khua in nitlak le nitlak chaklei Nitlaklei le nitlak chaklei tilam meng 140 hrawng, Mawngtaw khuapi in nitlaklei tilam meng 105 hrawng, India ram Digha khuapi West Bengal in nichuahlei le nichuah thlanglei tilam meng 175 hrawng, Bangladesh ram Khepupara in thlanglei nichuah thlanglei le nichuah thlanglei tilam meng 80 hrawng le Chittagong in nitlak thlanglei tilam meng 125 hrawng aa hlatnak ah thlichia a hrang kho. Hi thlichia ruangah Yangon tel in Myanmar ram chungah fakpi in ruah a sur kho tiah an thanh. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah non-CDM lam bawi pakhat le Consumer Affairs bawi pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an khua lam ah meithal in an kah hna i an thi tiah tualchung mi hna nih an chim. October ni 24 zanlei suimilam 3 le minute 15 hrawng ah Minchian peng Tusimbe khua pawng Myuta Myuta Mandalay motor lampi ah lambawi Win San U le Consumer Affairs bawi pakhat hna cu Toyota Crown Motor in khual an tlawnnak ah tualchung hriamtlai phu nih chekhlatnak tuah dingin an dirter hna nain dir duh loin hramhram in an kal chih caah tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i hmunril ah an thi. Tualchung hriamtlai phu nih chekhlatnak chekhlat dingin an dirtermi hna duh loin an kal chih ruangah an kah hnanak a si. Cuka hrawng ah cun tualchung hriamtlai phu check gate a um pah i khualtlawngmi chekhlatnak an tuah tawn hna tiah Ngaiyun khuami pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Singku peng Suedung khua ah sac nih khuabawi ah an thimmi Beda zong tualchung hriamtlai phu kahnak in a thi tiah theih a si. October ni 22 chawhnu suimilam pakhat hrawngah Singku peng Suedung khua ah sac nih khuabawi ah an thimmi pa Beda kum 57 cu a umnak inn ah a chungkhar he an um lioah tualchung hriamtlai phu nih an kah i a thi. Khuabawipa cu sac ralkap kuttang rian a ṭuannak ah aa pumpe i aa zuam ngaimi a si tiah tualchung mi hna nih an chim. Bangladesh ram nichuahlei ah October 23 ni tlanglawng i pahnak ah minung 17 an thi i hliamhma pumi tam ngai an um. Tlanglawng pahnak in a thimi ruak cu an fimhlawm khawh hna i hliamtuar cheukhat zong sizung ah an thlop lio hna tiah Dhaka tlanglawng palek zung in ṭuanvo ngei Arnoya Hossein nih a chim. Mi bawmchantu phu nih an thlopbul hna lioah a thimi zong an um pah hna. A dirmi thilphur tlanglawng pakhat cu khualtlawng tlanglawng nih an hnulei in fak ngai in a pah caah atu bantuk thil a cannak a si tiah Arnowa Hossein nih a chim. Ṭuanvo ngeitu hna nih chekhlatnak an tuah lio a si. A tam u cu tlanglawng chungah chuak kho loin a thimi an si tiah meithat zung in ṭuanvo ngei Mohammed Masood nih a chim. Bangladesh ram cu tlanglawng i pahnak le i chuahsualnak a tam biknak ram a si i zohfelnak a tlawm bik a tlawm ruang le tlanglawng ṭhingṭal deuh hmanh ruangah tlanglawng in i chuahsualnak a can lengmangnak ram pakhat a si. A luancia 2023 March thla in Tuluk ram runvennak zung minister rian a tlaitu Li Shangfu cu Tuluk, Tuluk President Xi Jinping nih October ni 24 ah a rian in a chuah. Zeiruang ah dah a rian in a chuahnak kong tu cu Tuluk cozah nih an langhtermi a um rih lo. Amah ai ah thim thar ding zong an langhter lo. A luancia July thla lio ah Tuluk ramleng minister Qin Gang zong a ruang a ruak a rian in an rak chuah. Anih hi 2023 May thla ah Myanmar ram a rak tlawng i Min Aung Hlaing he zong tonnak a rak ngeimi a si. Qin Gang le Li Shangfu hi Tuluk cozah minister rian in an dinhter hna pinah rampi council chungtel zong in an chuah hna. Rampi council chungtel in an chuah hnanak kong cu cozah CCTV nih a rak langhter. Li Shangfu cu eihmuarnak case in chekhlatnak an tuah tiin thawngpang a lengmi cu Reuters nih a luancia September thla ah a rak langhter. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio ding in kan in sawm hna.